Darma Wangsa. Mawacana. Inggih. Né mangkin lanturang titiang antuk uningayang makadi daging tel pangandikan Ida Sang Prabu Yudistira. Sang Darma Wangsa Manwa. Inggih. Riwau mandeg sakadi asapunika daging pawecanan Ida Déwi Kunti. Né mangkin Sang Prabu Yudistira nimbal sané mangkin. Raméswari. Daging atur Sang Prabu Yudistira inggih pasang tabik Aratu Praméswari ibun titiang Iratu. Mayang pisan. Yaning wantah patut sakadi asapunika kadi renteh pawecanan ibu, titiang raris nampinin wantah prasida nyuksmayang pisan. Sadaging sarin pitutur. Tan péndah waluyannya kasiratin tirta sanjiwani, maparetis rasayang titiang, ledang palungguh ibu ngicén sarin-sarin tatuané. Ya. Mangke sida labda karya. Yan jagi pacang ngwangun yadnya aswamédané punika dumadak madak sih kawiné mrasidayang raris sidaning don sida karya yadnyané sané kamargiang. Yadnya suci. Sawiréh yadnyané kalintang ageng pisan, sakadi kabaosang ibu, geng yasa, geng goda, majanten sampun akéh godaan, Ratu. Dumadak-madak raris sida nulus, ten wénten baya pakéweh sané kapanggihin. Nah. Dharma wangsa. Mawacana. Inggih. Né mangkin lanturang titiang antuk uningayang makadi daging tel pangandikan Ida Sang Prabu Yudistira. Singgih Prabu. Dwarawati. Yaning daging tetuek pangandikan Ida Sang Prabu Yudistira wantah katuju ring Sang Prabu Makatedung Jagat Dwarawati, Sang Prabu Kesawa. Mangkin titiang Uduh antening ulun Sang Prabu Kresna. Né jani beli masuksrah tekéning I Déwa. Maka yaja mana Ratu. Adi Sang Prabu Kresna I Déwa, sawiréh yadnya ané kagelarang tenenan yadnya utama majanten suba berat gegaéné adi. Né jani beli masuksrah tekéning I Déwa, pang I Déwa ané ngéncakang, I Déwa ané dadi yajamana karya, to kéto adi. Déning Déwa Ascana Pradnya. Cén ké ngawinang beli bani masuksrah tekéning adi sawiréh tatas beli tekéning I Déwa. I Déwa suba pradnyan totonan adi. Amani dene. Sadaging yadnya utama. suba pascat pesan tau tekéning kaketekan yadnya, sakancan gegelaran sang maraga serati, sakancan pelutup yadnyané makejang suba tatasang I Déwa. Sang Kesawa saha Riwau sakadi asapunika sojar Sang Yudistira, né mangkin Sang Naténg Yadu nyawis makadi pawecanan Sang Yudistira. Pandawa kari. Daging pangandikan Ida Sang Prabu Kesawa uduh. Né kadi Sang Prabu Darma Déwa, kéto masih arepé tekéning adin-adin beli Sang Pandawa I Déwa. Miwah Ibu Prameswari. Malih asiki majeng ring ibun titiang, Betari Kunti sané banget mustikayang titiang ibu. Titiang nyuksmayang Ratu. Yaning wantah patut sakadi asapunika, makadi titiang puniki wantah nyuksmayang pesan ibu. Sadaging pitutur titah. Napi luir sané dados pekon ibu? Napi luir sané dados titah ibu? Wantah ring siwa duaran titiang, genahang titiang ibu. Sida malih karya yadnya raharja. Mawit sangkaning kabelogan titiangé ibu pacang dados yajamana karya dumadak-madak sih kawiné, sida raris aswamedha yadnyané mamargi antar asapunika sané dados unteng tetujon ibu.